Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja yián, inshallah, last video óibo, last giya lesson. Inshallah, lesson number 8. Háilla lóti ki gorí tough ziyán cúru óibo, yián ammá ki gorí diyan diyóre saá foribó, diyan diyóre ki gorí fúna foribó. Aijja dór mazé inshallah lesson number 8 fúra zaibó. Yar age to video dim diyan, yián 7 óibo, lesson number 7. Toi, añáre ki gorí please subscribe goijjó, subscribe goijjó añáre, ar share goijjó. Ar onoráttu kessú endilla tákile comment box or mazé diya no foraiyó. Ar family members zin asé tarare loiyóre, fuañijja ókkol loiyóre, ar ki share gorá no foraiyó ar video gín. Onora añáre zeto support goríba, inshallah, heto age zai faijjum de. Okay, yalla cúru gorí aijja. Aijjar lesson óilde 8. Toi aijjar sobok dors óilde animals. Animals in English. Animals in English. Añára januarore English or mazé animals hoó. Toi aijjar sobok óibo de añára januarore English or mazé keén keén gorí mataye, añárar zuban or mazé, inshallah, diyum buzó fán. Foila cúrut óilde lion. Lion. Lion, bakor hoó de, bak. Lion. L I O N. Lion. Arekkán óilde monkey. Monkey. Monkey óilde bandorore monkey hoó de. M O N K E Y. Monkey. Monkey. Arekkán óilde donkey. Donkey. Donkey óilde gadare donkey hoó. D O N K E Y. Donkey. Iba monkey, iba donkey. Monkey bandor, donkey gadare hoó de. Yiántu sailé gúñça ekku dhilla, diniya gúñça ekku dhilla. Bandorore M aiccé, gadare D aiccé. Monkey, donkey. Okay, yar ekkán mazé aicce mouse, mouse. Mouse óilde giyare undurore mouse en hoó. Mouse. Toi arekkán óilde mosquito, mosquito. Mosquito mucár hoó de. Mosquito. M O S A U I T O. Mosquito. Mosquito. Baade arekkán óilde rabbit. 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 R A double B, B, double B I T. Rabbit. Rabbit. Rabbit hoilé horgócore rabbit hoó. Mosquito mucáre hoó de foragi. Mosquito mucáre hoó de. Toi mouse hoilé undurore hoó de. M O U S E. Mouse. Undurore. Mosquito mucáre. Rabbit horgóc. Duck, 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 iba D. D U C K, duck. Duck hoilé háñs, hodua háñs, kurar dilla hodin háñs asé de, hínore batta buli hoó, here, baden inore duck hoó, English or mazé duck en hoó. Aijjar ei line, dusra line yián or mazé óilde, foila cúruttu camel, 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 uñthor hoó de, jamal zeén Arbi, ki gorí Arbi loi ekku dhilla mikke, camel, jamal, no? Ya, uñthore camel hoó, camel. C A M E L, camel. Ya, dusra gán óilde D O G, dog, dog. D O G, dog, dog. Dog, kutta. Dog, kutta. Ar arekkán óilde cat, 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 bilai. Bilaire cat hoó. C A T, cat, cat. Yar ekkán óilde, yar baade ekkán óilde elephant, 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 hátire, hátire elephant en hoó. E L E P H A N T, elephant. Elephant, háñti. Frog, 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 frog. Bengoré frog hoó, frog. F R O G, frog. Yar ekkán óilde fly, fly, fly. Masiré hoó fly. F L Y, fly, fly. Yar ekkán óilde fish, fish beggúne siniba, samakoré fish hoó. Fish, fish, fish. F I S H, fish. Ar ekkán óilde cockroach, cockroach, cockroach. Tella sura hoó de, tella suraré cockroach hoó, cockroach. Cockroach. C O C K R O A C H, cockroach. Ya last ziyán niki óiye, yían óilde sheep, sheep, sheep. S H double E. E dinúa double E, duwa E. S H double E P. Sheep, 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 giyaré hoó de, sól. Sóloré sheep en hoó. Toi yián tu cúru lain lóti ekbar cúru gorí. Lion, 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 lion óilde bag, sher, jungle ka raja. Dusra óilde monkey, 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 bandor. Donkey, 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 gada. Mouse, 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 undur. Mosquito, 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 muca. Rabbit, rabbit, horgocóre hoó de. Rabbit, rabbit. Ar ekkán e lainor last or mazé duck, duck. Háñcoré duck hoó. Yián camel, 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 camel óilde uñthoré. Dog, D O G, dog. Kuttaré dog. Bilaré cat, cat, cat. Elephant, elephant kiyóre hoó de? Elephant, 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 háñti, háñti. Frog, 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 beng, bengoré frog hoó. Fly, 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 masiré, ure de masiré, fly. Ure de ínoré fly hoó. Fish, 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 masoré fish. Fish, yián fish. Fish hoilé masoré fish hoó, fish. Yar ekkán óilde cockroach, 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 cockroach. Tella surar cockroach hoó. Ar ekkán last ziyán niki asé yián sheep, sheep. Ibá H, S H double E P. Sheep, sheep, giyaré hoó de, sóloré. Sheep. Toi aijja iddur mazé añárar sobok yián, lesson yián iddur mazé fure. Incállah háilla ar ekkán naiya gorí aibó. Ziyán niki añí giya foila giya maybe sim mazé hodin lal mark loiyóre lal gorí dilam, iín ki fusar goijjílam comment or mazé. Onora hoilá de false, sói, hotá yián sói. False de consonants or mazé ki forok de yián, hon dil hon kisimor letters ókkol asé, A B C alphabet, incállah háillar ar háillar giya mazé, dars or mazé, sobok or mazé incállah yián camil óibo. Bas, incállah, bas, onora ekkán de video onora miss no goijjó. Ar subscribe, please subscribe, keno foraiyó subscribe, like, fosón lagile video like gorí diba, comment box or mazé aré no foraiyó comment box or mazé onorattu ar video ar iín ken lage hín, please. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.